Akari ba Atwamwo kuuma ward ya Kachio ni batigi bagitaraga athara nyuma ya kiria bakwathira ni kwithukirwa ni maabisa ba kumenyera miitu baria batigite benyangitie imera biao untu buringithitie nja nkuruki ya 60. Akiaria, Stephen Kirina ni athirite uria maabisa baba baratonyire kwawe benyangia imera mundene na kinya kumuntia mwanki nkanata yawe ya ng'ombe. Iromba ria akari baba nandi ni kiri ndwang'i cia thirikari gutonyerera na mpwi kenda akari bomba kwona ukaria na kinya kioto kia athara yao. Dennis Mugendi nacio tariria. Nturani ya Kithiru, antu a Muo, antu baku batigitwe bagitara asara inene kuumania na mbithukiro ya baria bakwirikana ni askari ba mwitu jwa Nyambene, baria barakinya na gutema ntame inene ya kubatemangira imera, kuithia nyomba na kwongera kathita ntanta kinya nyuma ya gutuguta imera bataguta akari baria barari rithone. Department ya mwithu irejire igoro, yethukangia into bia akari ba area ya Kithiru, bunene, bunene, bunene mono. Barari askari batano, na iria ingi itawa youth, kana scout, nabo batano. Ukenda kwariria into nyuma kwao, nukwona batemete into bibingi, baithite, bakaithia nyumba ya ng'ombe. Batema inya ilaki na miaka 20 kiandi, bakiwa imwithu na kiri. Na ibi twenda kumenya ni mbi itumi anja kilaki miaka 20, miaka imingi mono. Kilabi kia ndinya yuyu yetu, ti kinya watu twaandite, na nukwona thaini bakuya bagite mathairiku, bagite mathai. Kinya antu bari, yandi kinya muthaka ungi tucemene thai, bamwingane, bamwingane, bamuna njara na nilio ntuka. Ntu kwalilia iri yo kwona uti muntu ungi ukwona, ukwona no ninko ukwona, askari bo mwithu kabekirite antu bwa mono, be bacemania muntu nya njirene utheri ya muura, ibi utumona uti muntu kwenda kwona kana mindia na kana ya kwira no kari au na kiara cia, eya kuya ukwa, eya gwitu mbeca kithumba, kana ikwa kotini utheri anja baria bagwitira kindingi kia muti bagwikia kotini. Nukwigua? Indi biu tumoona uti muntu ungi ukwona area iriku? Area, uti muntu uti kulalamika, lakini bibo kira kabenderetwe ubua. Benderetwe ubua yana kwa yana, anja kinya askari acemania unya kanti. Indi juzi, juzi, ibawatite antu na araura akui kiyi. Ni ikarikari gwitia thirikari gutonyera mbere kumenyekane mwanka jwa mwitu na miunda ya akari ni jwiku, ona kairi akari kuriwa asara iji batonyithitue ni askari ba mwitu. Indi watu thinene, area twina thina mono, tukwenda kwewa, tukwenda kwirwa area bo tubati kuria nabo, anche askari ni achore betu, na turacore bo, anche bo lo bwankana muntu, bwinthe buri antu bamwe. Indi itwirire icio bubweya, we twirwe thicha riere tubati utumira. Tumenye wetha tukila mwithune, tumenye twina makoco kila mwithune. Nabo bagia we tugache micii betura. Uni nkuromba mubunge wetu John Paul atwalilia njo ti mwana uria no mongo. Oro uchulikira bara bebake beba mucii. Kinya watu na tuchulikire, anji nye twatere kaita ketu twamuringa kura, na twamuringire kenda tuthetaira. Ati batu tukiraniriria, tukara wana bati, ana nkia, ana batinethe. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kithiru, antu amwe wandini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.